Zendilla zoura thiañ bairó, koli thiañ bairó, maiyafua zodi góttu bairó, tóile maiyafuattú zoura fua no koli fua bairibó. Etolla Kurane hoódde, "قل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن." Ó maiyafua, tottú no koli fuain bair no fán, tor tolbar mazé dar dar faní no foré fán. Óine de, ó maiyafua, tui cúkure mikká gorgói, tor gaa corom degare de hefazot gorgói. Tóile óibo forda. Tal tuwaile mati fare né ze? Fare. Hala tuwaile mati fare né? Moto bái, futo bái, tal tuwai kiyólla mati no fare? Ó maiyafua, ze maiyafua loi morotfua loi neka, baicca hoi dite somona hísabe. Ze morotfua loi maiyafua loi neka jaiz nai. Ki nai? Ze maiyafua loi morotfua loi neka jaiz nai. E maiyafua loi morotfua loi hoóde maton nan, hínor baade hín loi mati faribó, hínor baade oinno golle maton nan jaiz nai. Tal tuwaile neka jaiz asé ki nai? Jaiz. Tal tuwaile mati no faribó, hala tuwaile neka jaiz mati no faribó, moto tuwaile mati no faribó, futo tuwaile mati no faribó, moto tuwaile mati no faribó. Ela ere bana moloi edda corma de. Ar kiyór no corma. Hoor biyari iba de, hoor biyari botti nai diba. Fua ailla maiyafuain dilla, fua ailla mazé, fua ailla ekka zaga sino na. Gibot goijjó no. Fua ailla mazé, moloi sáb uggwá bóle kula bilor uggwá moloi sáb, añára kula bilor foraite diya. Maiyafuain bóle agot fuza, maiyafuain dui sairjon. Tara fora fora goijjé na, hoor tuli gari moloi sáb si si goijjé. Maiyafuain de hoor tuli si si ka goijjé bóli ói, fattor maijjé hoor tuli. Kiyá? Moloire corma foré niki engori diri. Ekkar bóli kintu moloi tole aijjó cormar moloi dekíle, emmi goi táke noóile suk dili wan erai di aró bilek sukot doi, miting miting gori morotfuain saá ki no saá. Tane, morotfuain saile mottor engori bormaic na gori, tara bóle sara din bosor, morotfuain ekkena gori saile mottor, morotfuain bóle hora. Córiyote hoódde, "قل للمؤمنات", nobi tui no cormaiyó, maiyafuaindóre hoódde, "يغضضن من أبصارهن", sukure mikká goittó, "ويحفظن فروجهن", corom zagar hefazot goittó, "ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن". Tarár cúndorore beçare baade kiyó no deháito. Ela hare dahár? Bare bare biyat dahár. Allah buzíballa toufik, tóile forda. Allar baade baki añára biyaggúnore forda goríballa toufik dan gorouk. Tóile Allar pegambore ela decór mazé maiyafua tó otticari gorér. Maiyafua tó morotfuare waze no gutare, ehón keén goríbo? "من رأى منكم منكرا فليغيره بيده". Tuáñrar bútore honó uggwá maiyafua morotfua córiyotor birudde hoór, íbare áte rukó, áte rukó, át zimma. Hodin lamba. Allar zate pake de, Allar zate pake dil de niyamot ókkolore yad delai. Ítara ki hoibo re? Allah añára ki niyamot diyé de, añára cúrur mazé goni di mana. Allah añára ki niyamot diyé, dar dar bagicá lagai, dar dar bagicá te mani de, añára tu bagicá mazé mehénnot gori gula dórer. Añára hoiccé na hoiccé? Hoói na bái. Baricár thaim mazé añára baf fudar norkor mazé siya aiccé. Fua dór bar ól siyare aró siri giyói. Añárattú no de hosto gorí aró aijja gura gara ókkol mela foijjé. Ó Bangala zominor musolmanor morotfua bái abuwa. Ekkán zagar mazé isor dan, hodún sira foré de, kuwari sira foré de. Hodún sira foré de. Yá hári loi ekkán óna de. Ó, kiyamotor zonora. Allah sa sorkar afudoni. E hári dana na siddi lage ekkánit. Bisanattún 100 lamba Amr bin Amir bóle mocuwara diccí. Ó futain, hailla binna sóre. Óde añára bekkún mojlisot boiccúm goi. Añára koumor bóle bóle, koumor sordar Amr bin Amir bóle manúic óine boittó zai. Óde eçe óde mui mor fua ziba cóñço asé, tar ekkán hotálla oçal gorim. Ite mor oçal no manibo, more bura bala hoi, more dán gori sabor maribo. Ettó mazé tuáñra cúp mari táiba. Cúp mari táile mottor mui hoóin de, tuáñra cúp mari táile manúice cúp mari táibo. Buzón né ki hotá? Ei policy añára decóttu niyé dibálla. Tará zodi cúp mari táke, tamam hoi. Ó farar mazé no táim, ze farar mazé mor izzot nai. Mui bodda ekkán fon gorí bilai, hoda añárattú niyé dibar rasta eribo. Amr bin Amire fuain loi mocuwara gorí baade, hotá bas gorí baade, binna mojlisot zai boiccé goi. Mojlisor mazé boi baade bái o muhtaram buzurg dustó, ódore fuaindóre, fuaindór bútottu ziba cóñço fua asé, fuare oçal goijjé. Fua loi baf loi mata mati baade, gura fuaye bafor dán gorí sabor maijjé bái, te híyan mairé. Óde zar babore maille fuaindóttun fet no bóre bóle añárattú ke buijjó, no buzón né hotá? En hoi bade manúic bettún nizam ói roiyé. Etún mazé Amr bin Amer hoódde, ói zagar mazé bilkul no táim, bilkul no táim, holot gorí hoódde. Ze zagar mazé mor cóñço fuaye mor beizzi gorédde, baicca diya sai sai dekí. Mojlisottu uçí zai de manúic ókkole bout muazorot goijjé, bout ibare mana tana goijjé, ainda no óibo, toibo hoi zaibe, to song gorí no táim buli hoi. Ai bade tara mal besa besa cúru goijjé, manúic ókkole mal ókkol kina cúru goijjé, kiyá? Ó bái, añárar koumottú lidar dei no fari diya. Ze koum bóle hálak óibar thaim óibo, e koume neta dei no faribo, neta loi aró beyadobi goribo, e koumor bóle hókumot, e koumor ettefak no táibo, ze koumottú Allar zate mazé hókumot baki táibo, e koumor mazé gura fua zodi ek santim bul óileyo, gura manúic tin daijja óileyo tare surot maribo, maren né bái? Sára din bór baijja óile te ekka uno hoó, uggwá gura fuaye gura tin daijja. Maramari ekka kafir beci asé de bái. No buzón né ki? Ó bazi ókkol, manúic biyattó óiye de, inor hotá bad do, gura fuain to añára bor tabun biyattó hotá bad do, gura to biyattó óiye de. Edin na, goto sombare né ki bare diya, goto cónibar óibo galeban, Habor bilor kosing gora yián tuwai de. Ó bazi, mobail sari goma sari diye gana, Abu Toyib báiyor gana ar yián. Ere age to mane moloi aiyér balla, decor murubbi aiyér balla. Gorom no de. Tuáñre hemmikka gorí dile añára norom ói zai goi. Kintu musolman báiyoré zodi hono ekkán mamala ótto óile to mane añára beci dorom. Dorom no bái. Omusolim ókkolor mukabalar mazé beci sokto, musolmanor mukabalar mazé beci dorom. Allaye tarif gorédde tará omusolimor mukabalar mazé sokto, musolman ókkolor mukabalar mazé tará, alhamdulillah. Ela añára uldo ói giyói, musolman ókkolor mukabalar mazé sokto, omusolman ókkolor mukabalar mazé añára ki, alhamdulillah. Uldo ói giyói no bái. گرگ می‌رسد قوزی را، موش را در بکنی، یوشونی ارکان دولت، ملک را ویران کنی. Ar dec to mane har dec to bolbo. گرگ می‌رسد قوزی را، موش را در بکنی. Ze decor mazé halot uldo ói zaiboi, murubbi murubbi ói zaibo goi, niroc manúic soroc óibo, soroc manúic niroc óibo, mamala ulda solibo, hé decor mamala undur raza óiye fán bilai, kuñir uzir óiye fán bilai, decor hátiyar dóroinna óiye fán mamala óibo niya. Dec ekkánor mazé zodi bilai zodi raza ódde óile, kuñir zodi mocuwara dóinna ódde óile, no buzón né ki de? Buzón né bái? Undur zodi hátiyar department ódde óile dec yián baki táibo né? Táibo né bái? گرگ می‌رسد قوزی را، موش را در بکنی، یوشونی ارکان دولت، ملک را ویران کنی. Endilla zodi mamala ói óile, hámaká dec ki ói zaibo ze? Toba ói zaibo, bái o muhtaram buzurg dustó, añára decor halot bodoli giyói. Ek báiye ek báiyor loi kocakoci, anbon, goron, ekka ottún, ekkán ekkán gór, mazé ekkán zoli, sima tela teli, hoón na de? Ekka ottún, ekkán ekkán gór, mazé ekkán zoli, hoóde tará ottún hoóde sima tela teli, no hoón né ki de? Hoóde e bosór tin ol teli, ar bosór tin ol, hoóde ek biyot, der biyot, har kina har de. Allah kiyamotor marar mazé sima teloinna ókkolore, musolman báiyor loi aró sokti gorí aró sima teloinnare, hátta ekka zomin bóle tar gór tuli dibo, logoi há goi, al gor goi, keti gor goi. Sima teli mane za? No buzón né ki de bái? Ela añára musolmane zodi musolman báire zodi endilla kocakoci raham dil no táile, añára mamala solibo na. Bái o muhtaram buzurg dustó, Buhári Córifor ekkán gótona. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ek mottor sahabaye keram ókkolore mosjidor mazé waz gorer. Ere hoódde, ó sahabaye keramor jamaat le, folana omuk bostir mazé uggwá Yuhudor uggwá boro lidar asé. Tar duniya corof falla galeban. Ítara holla, ó more hone ani di fariba? Íte mor dilor bandi more beci gorí félaiye. Tuáñra sahabaye keram ólor bútottún honnúa toiyar asó, hítara holla more aní dibálla. Buijjó né zala? Hoçé hoiyé de bái. Mosóidot, era mosóidor mazé honó hotá hoi fare né de. Hotá iínoré besibo de, baáre loi zaibo de. Bái o muhtaram buzurgo dosto, hotá iín hoiyé mottor. Rosulor sahabaye keramor bútottún Muhammad ibne Musalama ar uggwá Abu Naila. Abu Naila zibá kabbini 10 bosór dudu bái. Ek dini zone fuañti uggwá maiyafuattún dud háiye de, dudu báire, cúndor báire, ek kuçilla. Ena buzí faron né onora? Tará dui zon tiyagi goi, aró duwa sahaba tiyagi goi. Muhammad ibne Musalama, Abu Naila. Aró duwa sahaba loi aró tiyai aró hoódde, "Ya Rosulallah, onor ducmon, añára musolmanor ducmon, kabbini 10 bosór holla, onore añára aní di faijjum. Kintu añárattú ekkán corot asé, añárattún Yohudor hítar muúntu gile onor kessú bonnai gora foribo. Ítalla añárattú dusti gora di, no buzón né ki hotá? Hítalla añárattún onor kessú bonnai gora foribo. Yiánor mazé one añárare beyadobi dóri no fariba. Yiánor mazé añára Allar zate pakor dorbaror mazé guná deká no foribo né?" Allar nobi hoódde, "Tuáñra tar holla aníballa za gora fore ta goró, mor bonnai gora foille goró, tuáñralla ejazot." Toddin moóiror baade giyé. Zai baade Muhammad ibne Musalama gaa gaa giyé. Zai baade Kaab bin Acraf hoódde, "Muhammad ibne Musalama, kiyólla aiccó de?" "Ó bái, ki hoiyó? Ó Mokka ola diba hijrot gorí Modinat aiccé, añáráre hoódde gorib gorí felaiyé. Hoódde kene zohat mager, kene jihadot zaito hoór, kene yián gorer, hoódde ki hoitam? Hoódde aró gorib tuáñra." Hoóde firi no aiyór. Hoóde añára manúic uggúare sáñs di, hoóde ekká halot sair di, niki híba zite, niki duniyar zite, hoóde ekká sair di. Ki diya cúru goijjé de bái? Bail diya cúru goijjé de. En hoiyé hoilé kiyólla aiccó de? Hoóde tuáñttún kessú hajur wagaira koros loibálla aiccó de. Hoóde tottú zodi mottú hajur wagaira koros loito mone hoilé, hoóde ekkán corot asé, tor beçi wá diyaró mor góror mazé bana diya foribó. Ki bana diya foribó bolo? Beçi bana. Gairot ola morot tuaiyé beçi bana dibo né? No buzé wá. Ó baf bái, hoóde honó uggúa Arobor uggúa ettór uggúa lidar. One zodi hoizon tuwa gorí hajurolla ek wasok dui wasok hajurolla. Mor beçi zodi onore bana diyum dóile, ettór mazé aijja baijja decitte onore ki hoibó, more ki hoibó? Hoóde tóile fuain bana diya foribó. Oma, mor fuaindóre zodi onor átor mazé ek wasok, dui wasok hajurolla bana diyum dóile, beci tabe dicce no hoibo né? Muhammad ibne Musalama ye hoóde hajurolla gorí fuain bana diyum de. Mor fuaindóre zindegi bor manúic ókkole e no hoibo né? Hoibo né? Uçá tar baf hoóde ken maincór fua tuwalot tui? Hoóde tor bafe dui wasok hajurolla tore bana diyum de, tui uggúa gulamor fua. Hoibo ki no hoibo bái? Hoó na bái. Bái o muhtaram buzurgo dosto, manúic ókkolottún atte dabar zalekka fohór gorí adot asé ki nai bái? Hoóde añár baf darga accíl, tor baf darga táile ken de di amar uri. Ar zone hoóde añára dargar handan, hoóde ar zone hoóde añára pulicor handan, ar zone hoóde añára hoóde molor handan. Tar baf mole óile ki óibo? Maincór górot sala gór óiye, ar hoibo ki no hoibo de? Hoibo na bái? Hoóde añára en, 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 en. Duniyar mazé honó handan, honó handan bec kom nai. Mogor ekkán bec kom asé, Kuraici handan, Rosulor handan. Rosulor handan e maincór sodka hái no fare. Kuraici handan e dibe sodka háile hoi gorí félai diya fore. Inan abe duniyar mazé ki añára sodai handan. Baf fara mosibot asé de bóle, oinno maijje manúic gila agar ar tará maze ene faribo, ar hín tiya foribo, ar hobor tan oinno ke ene faribo, ar hín loi oinno gulo bec kom. Tóile tuáñrar hobor maze hín ke zettur bare ettur tamaci, tamaloici jara horai de, oi azar le to foóñse no fare ban. foóñsai no fare, báiyain, gorá no foribó né de. Ítara kiyór hándan óiye de wa? Ítara hándan, ítara fulicor hándan, ítara dargar hándan, ítara mouloir hándan. Hándanor mazé honó bec kom nái. Hándan bekkúne furilla. Allar zate pake Kuranor mazé formadde, fara fara banai diye, guccí guccí banai diye, iín fokor goríballa banai diye, لتعارفوا. Allah Kuranor mazé hoódde, ítara sinno gorí fariban, ítara forok gorí fariban, sinno gorí fariban, hándan banai diye, ar hándan fokor goré ki no goré? Goré no bái? Añára hoóde házir hándan. Ín bout dilla. Mortó ókkol sole, kintu Kuraci hándan bade honó ekkán hándan baki nái. Eçé hodún song goré diya, hoóde Lal Mosjidot song gorá foribó, Dala Mosjidot song gorá foribó, Ala Mosjidot song gorá foribó. Pegambore formadde duniyar mazé tinnán mosjid bade, kule mosjid bole bekkún bole borabor. Ó mosjid bade de. Ó, pujja barar honjar diya así, yar beci fozilot kiyal loi aró, Juma mosjid loi honó ekkán bec kom nái. Buzón né hotá? Allar zominor mazé mosjid bekkún borabor. Mogor tinnán mosjid, لا تشد الرحال إلا لمسجد ثلاث. Buhári Corifor rewayat. Tinnán mosjid bade duniyar mazé honó mosjid olla sofor gorí no fare. Honó mosjid de aró yar dami banai no fare, mogor tinnán mosjid. Ekkán mosjid haram, Saudi Arabor mosjid. Ar ekkán mosjid Nobowi. Ar ekkán óilde Folostinor mosjid. E tinnán mosjidor fozilot azab de uin bekkún borabor. Ar Ala mosjidot za foribó, hono noile Dahar mosjidot za foribó, noile Ala mosjidot za foribó. Iín bekkún daitto. Buzí faron né tara? Tóile hándanir tara dene iín ó Allar nobir zomanar mazé no accíl, iínottú nobiye mana gorí diye. Modinar mazé duwá hándan accíl, uggware Ous hoitó, uggware Hozroj hoitó. Ous ottú Hozroj hándanir tara duniyar mazé soillil thaimot Allar nobire Allar zate pake nobi banai di firai. Hándanir tara báfi laiye, ó duniyar mazé hándani soros ókkol de manúic ókkol. Duniyar mazé honikka soros no, honikka niros no. Mogor manúic soros, zehón ze hoijje لا إله إلا الله محمد رسول الله hoijje de manúic ín soros diya. Ín ki de bái? Iman loi mori faribó de te soros de. Allah kiyamotor maidán mazé hobor no de, no hoibo, "Ei, itara hom mare, itara babuk to darga accíl, itara kiyá no mare?" Hone hoibo na? Hoibo, "Itara kiyá no mare, itara babuk to nobi accíl," hone hoibo na? Hobor de. Itara kiyá no mare, itara babuk to wali accíl, itara kiyá no mare, itara kiyá no mare, itara babuk to Buhári banaito, itara kiyá no mare, hone hoibo na de? Itara no mare, no mare. Ite duniyar mazé iman ani bála bála, bála bála amol ókkol goijjé, itara no mare. Cén hoibo de. Hone uán hoibo na bái? No buzón niki hotá? Ere mocuwara dil de, Allar nobi Hozrote Salman Farisir mocuwara loi aró zong híbar mazé gat kuijjil de. E gozuwaye Hóndokor thaimot Allar nobi janabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor dorbarot aái sahabaye keram ókkole bek tuli dahar, "Ya Rasulullah, hoto hosto gori feçor mazé fattór bani bilailam. Ya Rasulullah, feçor mazé bukati bukati feçor samle, feçor samle badi giyói de. Aijja feç uzu gorí no faridde, ga uzu gorí no faridde, feçor mazé fattór bani di, ga uzu goríballa." Ene hoi fattór Allar pegambor hoódde, "Ó sahabaye keramor jamaat ókkol, tuáñrar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallame feçor mazé duwa fattór bani bilaiye." Er hoi fattór janabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame feçor mazé fattór bani bilaiye deki aró Hozrote Jaber górot zai pegamboror ocántir hotá bibire zettór mazé buzaiye, nizor bibiye hoódde, "Ó Jaber, Allar nobir ekka meheman bano na, duwa bát hábo na. Góror mazé uggwá sair fañs cóijja uggwá sóol asé, olfo gorí ata asé. One sóolla zoba gorí do, añí ata gún loi aró ruthi banai." Pegamborre zaiba de, fúic fúic aró hoiba de, dui sair zon sahabaye keram loi górot aibálla. En hoi zettót Hozrote Jabere janabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor dorbarot giyói. Allar nobiye nize ga ga no hái aró sahabaye keram zedún Hóndokot accíl bekkúnore hoódde, "Sahabaye keramor jamaat ókkol, aijja tuáñrar bondú, tuáñrar dustó Jabere góror mazé hána bagaiye, tuáñra bekkún ekka góror mazé hána háito aiyó, moidane Hóndokot zai hon kura kurer nobir feçot fattór bainnir Jabere deker, Jabere hoór Rosulore hána hábaito, Rosule hoór ekkán zailo, nizor bibi hánar anjam beggún hujjailo. Moidane Hóndokot zai hon fura gorer, nobir feçot fattór bainnir Jabere dekír. Jabere hoór Rosulore hána hábaito, Rosule hoór ek hánare 10 zone háito. Allar nobiye zette sahabaye keram beggún dhaki aró Hozorote Jaberor góror mazé loi zar, etor mazé Hozorote Jaber. Onora ekka samne micca aiyó na, ekka ekka keén goriba? Ekka ekka muk micca aiyó. Aste aste gorí de, ela musibot hoón bái, duniya tin lombor musibot, Allar pegambore formaiyé, "Yukhrijuna minad dunya bighairi iman." Ulamaye keram, fukahaye keramor mojlisot dure táibo de, ulamaye keramor mojlisot no óibo de. Ulamaye keram tene baribo de, manúc ókkol Allar zate pake duniyattú zaibar sáte bole iman nan hári loi dibo. Botta botta musibot, yukhrijuna minad dunya bighairi iman. Ulamaye keramor bennai gorile, ulamaye keramore beizzoti gorile, ulamaye keramore fisa gorile, Allar zate pake iman keéngori hári loi de, ekkán gotna boliba na? Boliba na de onora? Hozrote Sanawi rahmatullah alaihi nizor ek kitabor mazé Tasnifator bútore uggwá lekí de kitabor mazé Hozrot Sanawi lekédde, Hozrote Sanawi rahmatullah alaihi Hozrot Sheikh Abdul Kader Jilani rahmatullah alaihir ekkán bacponor gótona lekédde. Hozrot Sheikh Abdul Kader Jilani rahmatullah alaihi iba Sayyidul Auliya, auliyaye keram ókkolor sordar iba. Hozrot Sheikh Abdul Kader Jilani rahmatullah alaihi ek mottoba bole nizor mattún ejazot loi aró kobor zar. Añí waz cúru goittí aró olfo thaim asé, manúic zon boiyó hona agottún wazor kessú tomhid boyan gorí. Nizor mattún ejazot loi aró kobor zar de Hozrot Sheikh Abdul Kader Jilani rahmatullah alaihir fuañti aró duwá bole manúic fuañti óiye. Zati zati tará tin zon hoddúr zaibar ek zagar mazé dol ói giyói. Dol ói baade Hozrot Sheikh Abdul Kader Jilani rahmatullah alaihi manúic tin zonottún fusár lodde, "Ó bái ól, tuáñra hoçé zodde? Tuáñra hoçé zodde, tuáñrar maksod ki? Tuáñra hon zagat zodde?" En hoiyé mottor. Óde falana omuk zagat bole uggwá beci botta moloi sáb asé, botta uggwá pir sáb asé. Pir sábor dorbaror mazé añára ekka haze zaiddi. Hozrot Sheikh Abdul Kader Jilani rahmatullah alaihi fusár lodde, "Ó bái, tuáñr maksod ki? Tuáñr goroz ki? Tuáñr niyot ki?" Hoiyé mottor manúic ekzon hoódde, "Allar zate pake añáre ekka gorib banaiye, góror mazé tiañ foicá nai. Añí beci gurbotor halotor mazé zibon gorir. Iba beci bodda moloi sáb hoiyé de fúinni, iba beci bodda Allar oli hoiyé de fúinni. Ibar sohbotor mazé ekka zai dua gora diyum. Allar zate pake añáre ekka tuandor banaibálla, añáre ekka bodda doni banaibálla." Tin zonottún ekzon zate ibar maksod ki accíl de? Alem sáb ibar sohbotot zai bole tuan gorilla ki gora diya? Dua gora dibálla. Arek zone hoódde, "Ó bái, óde ar tuan ekkán maksod nai, iba beci bodda moloi sáb hoiyé de fúinni. Ibar beci nam mochúr óiye, iba beci bodda alem hoiyé de fúna giyé. Ibattú añí ekkán duiyan tinnan sairgán sual goijjum. Iba zodi bodda moloi sáb óile, kabil moloi sáb óile, sual inor juab di faribo, noóile juab di no faribo. Maincór mojlisot sual goijjum, aziya ibare gom ne hóraf forikká goijjum, noóile ibar izzot baraiyum, noóile ibar aziya beizzoti goijjum buli hoi manúic iba zadde bole niyot kiyan loi." Hozrot Sheikh Abdul Kader Jilani rahmatullah alaihi ibaye hoódde, "Añáttun honó ekkán maksod nai, añáttun honó ekkán niyot nai, maksod ar niyot ki karone? Iba beci bodda oli hoódde fúinni, ibar sohbotor borkot loi Allah añáre manúic banaibálla, uhibbus salihina wa lastu minhum la'allallahu yarzuquni salah." Nize to nekkar boni no faillám, nekkaror ekká muhábbot gorí di, ibar mojlisot zai baade ekká ibar suhbot faibálla, ibar nekkarir boiçókot boibálla, ibattú ekká borkot loibálla buli ibar mojlisot mazé diya. En hoi tin zone niyot hoón goijjé, amate wa inna niyot goijjé, ela mojlisot aibar somot mazé bout zone bout zone niyot goré de nai niya. Asé ki nai de? Iyot se durottu aiccé de, moloi sáb, añárar Rohingya bái, añárar ek kun ek koum, ibar ekká saiyum boi. Ibare sai baade, ibar suhbotot boi aró borkot loiyum boi. En hoi aiccé de nai de? Ar hodún asé na. Iba beci bodda wazi hoi mochúr óiye, waz keéngori saiyum boi. Ar kene hoódde? Ar bout ki hoódde no, ibar tan tan keén huni saiyum boi. En hoi aró bibinno niyot loi zendilla manúic ókkol wazor mojlisot zai. Hozrote Cék Abdul Kader Jilani rahmatullah alaihir Guwahati zatte manúic tin zonor niyot bole ekkán ekkán bec kom ói giyói, tin zon zai aró Cékor mojlisot zai foóñiccé goi. Itará tin zon zatte ottór mazé Hozrote Cék Abdul Kader Jilani duibar Guwahati tin zon zatte manúic. Zate zate suhbotor mazé zatte ottór mazé iba Allar bonda ókkol muntu loi tini mane hotábattá hoódde ottór mazé itará tin zon bútore goi tosare mojlisor mazé boito sar. Allar woliye dhak mare de, "Ó Allar bonda, tottú añár mojlisot boiya no foribo, boiya no foribo, tui zai faribi. Allar zate pake toré duniyar mazé uggwá beci bodda doni banaibo, toré uggwá beci bodda foicá wala banaibo." Ki Allah dua gora dibar lagi de dua. Ibare ki hoiye de aijja itará kiyór lagi de no to? Allar zate pake Hozrote Cék Abdul Kader Jilani rahmatullah alaihir kitabor kolomor mazé elka gori di bilai, dhali di bilai. Dhali don zoriye Allar zate pakor nekkar bonda ókkolor bútottu Allar zate pake baz bonda ókkolor kolomot hotá elka gori dhali di bilai. To buzo naki na? Iba nekkar bonda, iba Allar woli. Manúic ine ki hame aiccé de Allar zate pake kolomot dhali diye. Ó Allar bonda, tottú boiya no foribo, tui zai faribi. Allar zate pake toré duniyar mazé beci bodda doni banaibo, beci bodda foicá wala bonibi. Ela, moloi sábore beizzoti goitto kono bazuwa, moloi sábore sual goitto giyé de, sualor juab ókkol di fare no fare, saibálla emtihan goitto giyé de, forikká goitto giyé de. Manúic ibare hoódde, "Ó bái, tottú añár mojlisot boiya no foribo. Tor foila sualor juab iyan, dusra sualor juab iyan, tesra sualor juab iyan." Ó buzo naki de? Tor cóta sualor juab iyan, tui yó zai faribi. Kintu ekkán hotá monot rakí, duniyattú zaibar somot iman nan hárai felibi. Sualor juab sairó. Ibáye ze sual lekí ar giyé, ze sual yad gorí giyé, Safe Allar woli ibáye sual sairó juab di bilai. Juab di baade hoódde tui yó zai faribi. Allar zate pake tottú boribar somot iman nan hárai felibo. Hozrote Cék Abdul Kader Jilani rahmatullah alaihire dhaki baade buzurg sábe mazar ottún nise aró hoódde, "Ó Abdul Kader Jilani, Allar zate pake toré uggwá beci bodda buzurg banaibo, bodda ekká woli banaibo. Aijja tui añár suhbotor mazé borkot loito aiccós, añáre izzot goitto aiccós de, beizzoti goitto no aiccós. Añí tolla dua gorí zaidde, Allar zate pake toré uggwá beci bodda woli banaibo. Tui zai faribi, Allar zate pake toré hottor woli banaibo, ne toré insanot jinnot bekkúne dhoraibo, dhoraibo. Ek din tui Bagdador mimborot boi aró e hotágan hoi faribi, يا قدمي هذا على رقاب كل أولياء. Añí Abdul Kaderor théng, tuáñra Bagdador zedún ulamaye keram asé, zedún boro boro pir ókkol asé, bekkúnor Bagdador boro buli hoi faribi. Tin zonor niyot hoçé loi ó bái. Moloi sáb ibár suhbotot zaibar somot tin zonor niyot tin din loi. Allar zate pake hozorot tin zonor niyot tin nan bodoli der keéngori soiya. Zibá tiañ foicálla dua goráito gilówa, Allar bonda ibá duniyar mazé bodda uggwá bole businessman, buzo naki de? Bodda uggwá bebsayi boni giyói. Duniyar mazé uáñt gile ibár building, uáñt gile ibár gór, uáñt gile ibár gari, uáñt gile ibár duan, uáñt gile ibár market. Ibá ze niyot loi giyé, Allah e niyot yián fura óiye ki no fura? Ó Bostomis Ibnu Sakka bole nam. Ite moloi sábore beizzoti goitto gil de, ulamaye keramore aitto aitto gil de. Ulamaye keramore maincór muúntu beizzoti goríbar niyote gil de. Wa, sualor forikká goríballa. Ítara bole Allar zate pake ki goijjé hoibar né? Ite bole musolman decor torfóttun bole foreign minister accíl, wazire kharija accíl. Bidecí montiri de, bidec zade, íte uggwá botta montiri accíl, íte bóle ekdin Herakla badcár dorbaror mazé safarot loi giyé de ottór mazé, Herakla badcár decór mazé giyé de ottór mazé, Nasrani badcár zerfua uggwá dekí ar boristo giyé goi. Lazottú maiyafua corot diyé de, tottú zodi añáre biya goitto mone hoilé Islam dormo berai diya foribó, tottú Kiristan dormo kobul gora foribó. E maiyafuar muhabbotor mazé huzuror bodduwa gorí aró alemore behurmoti goijjíl de, alemor aittu aittu gille tolla, Allah Rabbul Alamine iman nan hári loi, Allama Ibnu Sakka hoitó de uggwá alem, beci bodda alem accíl bóli diba. Hozrote Thanobí rahmatullah lekér de nam accíl de Ibnu Sakka, Allama Ibnu Sakka, Allama lokob faille uggwá manúic, aziya uggwá alemore mojlisor mazé beizzoti goitto gille, niyotore hóraf gorí gille tolla, Allar zate pake manúic íbattún moribar somot mazé ekkuare beiman banai aró mout goijjé ki no goré ze? Uggwá Nasrani maiyafuar fanot fori aró manúic íbattún iman hárai mora foijjé. Ó musolmanor jamaat, ze honikka duniyar mazé alemore ki goriba, behurmoti goriba, alemore nirzaton goriba, mosjidor imam zalaiba, modorasar moloi zalaiba, Allah bóle manúic íbare duniyar sáte yó beizzotir mazé rakíbo, moribar somot mazé bóle manúic íbattún iman hári loi felibo. Nauzubillah. Hozrote Cék Abdul Kader Jilani rahmatullah alaihire Allah hottór alem banaiyé buli mane ze ekkán. Kiyá, gura fua óileyo, íba mojlisot aibar somot mazé niyotore bála gorí accíl, onora niyotore bála goríballa hoiddé. Íba mojlisot aibar somot mazé niyotore saf gorí accíl. Uggwá alemor suhbotot boiccé, Allah añáre hottór gan gura mojlisor kaffara dibo, hé niyot loi accíl de tolla. Cék Abdul Kader Jilani rahmatullah alaih ekdin bóle nizor hána kar mazé boi roiyé, manúic uggwá binna sorai hoódde, "Huzur, ó zati ar ati añár góror sóor fore añáttu uggwá juwan zerfua accíl." Bazai hoódde, "Dhoór maincór zerfua." Hoódde, "Beci cúndor e decór barik zerfua." Hoódde, "Añár zerfuare ratiya hone loi giyé hoi no fari." Hoódde, "Agagura tuwai sai, hono mikká tuwai no failam." Ettór mazé Hozrote Cék Abdul Kader Jilani rahmatullah alaih ottá giyé goi, ítar zerfua hoçé giyé de, ottá giyé goi. Hoódde, "Yá, aziya ratiya ecár nomaz duwa fori bade, Bogdad Corifor ziyán bodda koborostan asé, e koborostan mazé aiyaró tui saira gottú uggwá kundail di aró boi zaitó, kundail hone buzón né de? Nizor óle dak di aró boi zaitó, zena Allah, Allar zate pakor laanotor foristaye, dinor mazé 7000 forista gunor laanot beci." Tala añára gorí ki no gorí? Musolmanor fua zodi gairot mon táile añár bibir abas azzone kengori funi farer, añár bibir azzone kengori sai farer, añár bibir azzone kengori mati farer. En gairot aburi gora foribo. E juwan íba Allar nobir sáhaba Gozwaye Hóndok gottún duijja thaimor mazé aiyé de ottór mazé saádde bóle bibi gañça dórar bar gorí diyé roiyé. Ettór mazé bibire zettór mazé tir maitto zar, bibi ó dador ze sámi, joldi bazi no goijjó, joldi bazi ekka dóijjo dóro, ekkán gorí sobor goró, kañdda kaiyó.